PCI. Anui kangibe ze, kenai kum hangge chuna, nalangbe chang ze, anui hetie paî teichu gai lube ze, chuna ne anui kedip kai dai ra hangge, peting pa ne ki wangchang dibe luigum ze, kenai kum hanggene, chuna gene seu ze anui dagene, tingkum 2024 gu, henai riame ngi â ne, tarimna de lei be ze chi ra hangge, haimena ze rangba gai de lei. Chidaze, mâkum tingkum 2025 gene, haimena misui ze, kekat ze ngi herua dai ra hangge hegui ze kelum bam ke lei. Kelum ra. Tingwang keta lei, tewchibepeu, Hera lei nuruk du Hera, namai peting pa ni hi ibe peibe ze du, ning gu lei, nang ne lei. Pau ruabe peu ne rang ze, lingaibe tingtew, kelatpat kadaibe tingtew lei. Lungkeube ting, chai dai rabe ting, tewbe gum ze, kum 2024, tingkum helui buame, henai riame, ngi ze, Tingwang nang ne lat kai ze, hepie paî, nang Khrista ziegene teisap kai lu ze, nai ria helui buame ramme heruak nta sui nta ze, nang Khrista ziegene ngi rabe program leine tew kam lui lu ze, Tingwang gau, nang Khrista ziegene aipau hepie paî ze, ka'nggibe gu hepie paî ze, kedip ze kekap kai dai lu de lei. Dade Tingwang nang Hera ne, sumaibe ting benai, likeu kadaibe ting tew gaibe ze, namai tingkum hangga, likeu lu kekap kai dai lu da. Anui ram laisang nai ria lui puame kelei tew ze, nang Khrista zi ka'nchibe ku ze, ai tingkum keu kereu ku ze kena, tang dai ra bangge, nang Tingwang ba ge ba la kai de lei. Hera nang tew ka'nrimbepeu, heli dai mak perapeu, namai du pelui, wang dai rabe tingkum ku du pelui ze bam rapeu, Abraham, Isak, Jakob rapeu ne, anui ram laisang PCI na riame peireige, Emmanuel chang ze nang lungwa tatew ze bam lau. Abraham leine tew ka'nningpeu, Nazareth Jisu Khrista zi ne lunei ze kie lei. Amen.